Vwala lakel ou pou swazir. Ah, mo kontan sa la, sa ti briyan la. Sannla. Me ansien model sa, fer sannla plito. Ah, ale, ale. Wi, li pli ser selman, hein. Ah, ok. Wi, so kalite pli bon, sannla. Ok. Ale. Wi, madam. Non, bizin atann enn ti moman, hein, parski mo'nn tarde avek sa kliyan la. Atann enn tigit. Me ou pa profesionel ditou, Babita. Ou dir mwa vini, enn kout 1 er par la. Mwa, mo'nn vini 1 er, be lerla, be ou pa pou pran mwa, kisisa? Babita. Sorry, madam, mo pe fer pli vit ki mo kapav, me mo'nn gagn enn ti inprevi avek sa kliyan la. Enn ti pasians, mwa, mo pa koumanse depi gramatin. Mo pa koumanse depi gramatin, mo lerin pe fer mal tou la. Mo fer pli vit ki posib. Non, me Babita, kot mo problem trouve ladan? Ou dir mwa vini 1 er, mo'nn pran mo ler break, mo pa'nn manze, mwa isi mo'nn vinn la, la, mwa. Mo patron pe telefonn mwa depi taler la, pe dir mwa kot mo ete, kot mo ete, kot mo ete, mo'nn dir li, mo'nn al pey enn papie delo, me la gete mo kot ou, Babita. Mo sipoze fini pase, 1 er mo sipoze pase, la 1 er 5, ki mo fer la, mwa? Me Babita, to pe fer bann kitikil avek lamans enn kouyer? Wi, be, non, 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 mo fer DIY, mwa, li parey, li, pou vir rezilta la parey. Enn ti minit, atann. Me non, mwa? Non, mo pe, ena de kliyan, mo pe travay anmemtan, ou pa pe trouve? Babita! Wi, me ki sa kliyan la, madam la paret pa prese, li gete so seve bien fer, tousala. Savedir ki ena letan dan so lavi. Mwa, mo bizin al travay, Babita, dir li, dir li apre. Vinn dan salon dimoun. Mwa osi, mo atann enn mwa pou mo gagn randevou. Mwa, mo atann 2 mwa. Mersi boukou, fi. Non, me atann, ou pa koz koumsa avek mwa, ou kone, ou koz koumsa, ou koz avek mwa avek respe, ou tande? Ou konpran? Pa koz koumsa avek mwa, mo get ou lame kouma li ete, mo gete. Eh, gete, gete, gete. Ayo, mo pa pou kapav fer ou zong la avek sa lame malang la koumsa, ou bizin fer enn manikir ladan. Al kot Pinky laba, li fer ou manikir. Pinky, met delo sofe pou li. Al laba, madam. Ou kone ena dimoun, ena dimoun pena respe pou ti dimoun. Wi, zot pena pasians. Aret koze. Morisien sa, koumsa, pena pasians. Babita! Ale, nou fini fer ou manikir, ale, vini, vini, ou asize la, fer vit. Anfin, finalman, mo pena boukou letan, mo letan break la, Babita. Ouf, ale, degaze. Wi, ou kone, mo fer pli vit posib la. Babita, ou latab inpe kol-kole, li matiak-matiak, ayo, ena tamak pou tou lor la, Babita. Non, ou kone, ou fer karya, karya, ou kone, toulezour mo pe deal avek sa, boukou problem, mo dir, mo pe gagn pa fasil ditou. Ayo, Babita, mo pe gagn kalite, mo panse li pe mars dan mo linz. Babita, karya la dan mo linz. Non, non, pa gagn traka, fourmi la, fourmi nwar, get kouma li pe fer lalinn, li pe marse, mo panse akoz dibwa la, ek ou kone, mo panse enn gro lapli pou tonbe la, akoz sa, mo fer lalinn, li pe marse kouma la. Me ki rapor li la ki fer mars dan mo linz? Non, pa gagn traka, li pa pou pik ou, pa fourmi rouz, nanye, sa zot bien dosil. Babita! Ale, degaze, Babita. Fer akrilik ou non? Non, mo'nn avoy ou komann depi 2 semenn, mo dir ou mo pou fer zel ranplisaz. Fer zel ranplisaz, ayo, mo bizin tir akrilik la, ou lalimier tengn. Non, li koumsa mem sa. Ou bizin dir mwa, la mo fini met akrilik, ou fer mwa perdi, fer gaspiyaz. Ou fer mwa perdi letan. Mo dir ou depi 2 mwa, lerla aster la ou pe vinn dir mwa koumadir ou pa ti kone, mo fini dir ou. Mo pe sanze, fi. Pinky! Amenn zel ki kouler? Roz. Amenn zel kouler roz avek, amenn sa UV light gel ki nou ti aste lor Temu la. Amenn. Pinky! Fer vit, ay. Ale, met enn ledwa ladan. Me ou pa met nanye lor zong la, Babita. Mo fini mete, ou pa'nn trouve. Mo pa... Li pankor sek. Me normal, li pa pou sek, pena nanye. Babita! Sinon, ou ena enn kopin, ou fer zong pou li mem la. Non. Oh, ou pena kopin, swa non, ou pa pou fer zong akoz ou kopin? Non, toulede, mo enn independent woman, mo enn bad gal, mo pa pou fer zong pou dimoun, e mo pena kopin osi, si mo ti ena, pa ti fer pou li. Ah, ale, dir mwa, ou fer kare swa ron? Ron, Babita, ron. Ron. Nou fer li long swa kourt? Kourt, nou fer li kourt. Mo pa kapav avek sa bann long zong la, mwa, parski kan mo souye, li grif mwa. Ou kone, li grif, li grif mo kanal. Ah, ou pa kapav maintain. Non. Akoz sa mo pena zom. Me ki sa ve dir? Be ou pena mari, be. Me sa dir mo pe rod mari. Ah, ou pa pe rod mari, be pa grav, ou kapav gagn enn fam avek long zong. Anfet, mo pwin se, avek long zong, ou pou nepli tousel. E mwa, mo pwin se, dan ou figir si ou pa vey ou zafer. Babita.